Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussissaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nord. Anukkut tamassi tikilluaqqigitsi. Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaannermi illup iluani futsalimi pissartanngorniutivinneq malinnaaffigeqqittussanngorparput. Unammisut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq maannakkut målimik ataatsimik isertitaqarnermagut siuaqqasoq. Unammivaat IT-79 aamma Nuumminngaanneersut. Måli ataasiinnaavoq. IT-79 angumateriaannaavoq. Tassa isertingajalluinnarnikuuaa IT-79 siulliulluni periarfissarujussuarli atorluanngitsoornikuulluni illuatungaani, B-67 saassussinerujussuulluni ingerlappaa periarfissarlu takkuttoq isertillugu. Isertitsineq amerlanerusinnaagaluarpoq kisianni forsvarerluaqaat, illersuilluaqaat IT-79. Illuatungaani aamma B-67 taamaalluni saassussinermi paaneqeqqat tikinngikkaluunnik akeqqat tikipallattarpaat taamaalillutik arsaq naatiniapallattarlugu. IT-79 isertitsissaguni tamakkua annaajaartakkani atorluarnerusariaqarpai. Aamma periarfissarluinnarnikuugaluarpoq. Immikkut eqqaasariaqarpagut målimiittuit tamarmik aamma ullumikkut pisarnertik malillugu arsarluaqimmata. IT-79 angummanniassaguni minutsit 20 arsap anisaqattaarnera minillugu periarfissaqarpoq. Piffissaq sivisunerujussuusinnaasarpoq. Arsarmi anisinneqaraangat minutsit unitsinneqartarmata. Immikkut aamma eqqaalaarusussinnaavarput. Frisparkiliorpiartoqanngilaq uani unamminermi. Tamarmik unammisut isumatusaartumik frisparkiliornaveersaarnermik ingerlataqarput. Tassami ataasiaannarluta tamarmik frisparkiliornerput immikkoortumi siullermi. Tassami unammineq eqqarsaatigalugu, finaliuneq eqqarsaatigalugu ikipput, annikipput. Unamminerusoqartariaqarpoq. Unammillerneri sakkortunerusariaqarpoq. Unamminermi siullermi B-67 arfineq-marloqarluni ajugaanikuuvoq IT-79-imoornerminni. Taannalu aamma immikkoortup aappaaniunerusoq takunikuuarput, pissanganassooq qasujaassutsikkut qanoq piareersarluartigisimanersut uani unammisut eqqarsaatigalugit, taanna aalajangeeqataasorujussuusarmat unammersuarnermi. IT-79 maannakkut aallartitseqqaartussaavoq. Isersimaqqaartartut isersimaqqaarput. Uanilu aamma unammersuarnermi isersimaqqaartinneqarsimasut isersimaqqaartinneqarput. Minik Amundsen, Hans Karl Berthelsen, B-67-ip akeqqatingaasiit qaninngorlugit assersuinertik iluatsereeraat. Tassa taakkua IT-79 annaanersaarnersaat saassutaaritippallaannginnissamut sakkussaarigaluarpaat. Nick Reimer. Patrick Frederiksen, Nick Reimer. Marco Lynge, sukkasumik saassussinissamut periarfissaqarpoq. Iluatseriaraluarpaa. Søren Kreutzmann. Nick Reimer. Tassa Aqqaluaq Mølund arsarluarpoq assut finalemi uani. Aalajangiisunut annaassisarpoq. Atta aamma immikkoortoq siullermik kinguarsimasinnaagaluarpoq. Aqqaluoqqallu periataarneratigut pinngitsoortinneqarnikuullutik. Philip Holmene, Nick Reimer, Søren Kreutzmann, ulapputeqanngillat aamma illuani. Tassa eqqaareerpara immikkoortoq siullermi pillaanerit tamarmik ataasiinnaanikuupput. Finaliuneq eqqarsaatigalugu annikipput. Unamminerusoqartariaqarpoq, soorlu massakkut arsaq kaaviserusaarpaat. IT-79 aamma. Isumatusaarlutik assut B-67 imaattoq. Aamma atorluannginneranut pivoortik pissutaagami IT-79 tunuarsimanermut. Pivuat Patrick Frederiksen takunerusaraluaratsigu, kinguarsimasut kisimeeqatigigaangamiuk ulorianarnerujussuusaraami. Kennedy tassunga ingerlaniariartut inuit marlunngorlugit tikipallattaramikku massakkut. Nick Reimer. Patrick Frederiksen. Philip Holmene. Nick Reimer. Tunniuteriarneqarpoq. Iluatsinngilaq. IT-79 periarfissarsiortussanngorpoq. René Thomsen. René Thomsen. Ikkamut atornera neriuppunga annerusumik ajoqutaassanngitsoq. Philip Holmene. Ari Hermannimut. Aamma taamaappasippoq. B-67 maannakkut taarsiivoq. Tassa sukkasoorujussuupput arsartut. Nicky Petersen, Ari Hermann, John Lue Broberg. John Lue Broberg, Ari Hermann. Marco Lyngep qaninngooreernerat kingorna IT-79 periarfissarsiortussanngorpoq. Hans Karl Berthelsen, René Thomsen. Nicky Petersen. Ari Hermann. Henrik Kleist. John Lund Broberg. Tassa pisiorsersi isumatusartorulluni arsaq. Paani affaannaa tunngilaa, paani tamaat atorpaat tunuartipallattarpoq arsaq tiguaamik, taamaalillutik akeqqatik siumut ornigunnissaat utaqqisarlugu. John Lund Broberg. Takussuarput unamminerup inernera taamaannginnassappat IT-79-ip presserinerulersinnaanera nukissalli immaqa sipaakannerniarlugit maannakkut taanna atunngilaat. Ari Hermann frisparkiusariaqartussaarpasippoq. Tassa timersortarfik kiattupilussuummat orlulaartuartorlu allarterusuartarpoq massakkut. Unamminerup siuliini eqqarsaatigalugu massakkut timersortarfik inuppassuarnik inoqaq. John Lund Broberg. Julius Motzfeldt. Henrik Kleist. Angajumi annernerata kingorna tikisinneqarnikoq maannakkut aamma isersimatinneqartoq. John Lund Broberg. Aqqaluaraq Møller Lund. Henrik Kleist. Målimiittumut tunniuteqqinneqarsinnaanngimmat B-67 arsartui qaninngorlugit IT-79 maannakkut assersuiniarsarivoq. Aamma arsamik illersuillaqqeqaat arsartut ukua. John Lund Broberg. Henrik Kleist. Ari Hermann. Periarfissaarujussuarmik pissarsigaluarput. Malik Mikaelsen aasiit. Assiilluarpoq. Utersaareertorli John Lund Broberg pulaatereeraa IT-79 qutsiakkut. Maliup iluatsingereeraa. Tassa ussersorpoq tremung dommeri killikkami iluatsippallattariaqarlugu. Sekundsini sisamani målimiittup arsaq tigummisinnaavaa. Philip Holmene. Søren Kreutzmann. Christian Rossen. Philip Holmene. Christian Rossen. Illersuisut nippakkuluttuinnarput aamma ajunngilaq nuanneq. Tassa taamaattussaavoq. Ilataannguaq Mørch. Ilummut. Kassannguaq Zeeb. Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsenimut oqqinneqarsinnaanngilaq. Ilataannguaq Mørch. Elias Rosbach. Christian Rosing nuanninngaanniit sakattaasimammat. IT-79 periarfissaqarpoq. Unammisut unammigaluaqalutik imminnut aamma piareerpasilaartarput. Passitsiakkut Kujaorullu aamma taamaaliorput. IT-79 isumaqatigiissummik atuillutik isertitseriarnissamut periarfissarsiorsinnaapput ukuli aamma uani unammersuarnermi arsarluarnikooqisut Ilutaanngaarmioq taamaalioraluarput. B-67-illi assersuisui piareersimalluarput. Søren Kreutzmann. Philip Holmene. Bastian Rosing. Søren Kreutzmann. Tassa taanna presserpiloorneq atornaveersaarpaa imaattoq IT-79-ikkut. Pissutigalugu Patrick qannerusariaqaramikku periarfissiisaqattaarmammi ippassaani ajorsassutigamikku annertuumik. Philip Holmene. Målimiittumut. Aqqaluaq Møller Lundimut. Philip Holmene. B-67 immikkoortumi siullermisut maannakkut IT-79-ip assersuisarfiata tungaani arsamik ingerlatsinerusutut oqaatigineqarsinnaavoq minutsit arfineq-marluk unamminerup naammassineqarnissaat immikkoortup aappaani ingerlareersut IT-79. Minutsit ikiligaluttuinnarput, unioqqutitsinerit aamma ataasiaannarlutik pisimallutik. Qanorluunniit pisoqarsinnaanera eqqarsaatigilluarsinnaavaat. Piffissaq ingerlavoq. Nukapparujussuit atorneqalersinnaasarput arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqaleraangat. Jørgen Kreutzmann, Marco Lynge. Frisparkersinnaangunarput. Taamaattoqarngilarli. Patrick Frederiksenip Philip Holmene. Tuneriaraluaramiuk, inorsilaaramiuk. B-67 periarfissaarujussuarmik pissarsimapput. Tassa Patrick pitsaaffia taanna. Kisimi saassussisinnaavoq. Ilani allat periarfissarsiussinnaavaat. Malik Mikaelsen. Marco Lynge. Tunineqariaqaluarpoq. Ataasinngornermiit sapaammut unamminerit ingerlanneqarnikuupput, tupinnarpallaassanngilaq, tupigivallaarsinnaanngilarput, nukitsigut malinniukkiartulissappat unamminerit ingammik immikkoortuni siullerni sukkasoorujussuarnik ingerlanneqartut isiginnaaqattaarnikuuagut. Nick Reimer, Bastian Rosing, Søren Kreutzmann, Nick Reimer. Søren Kreutzmann. Patrick Frederiksen. Bastian Rosing. Søren Kreutzmann. Iluatsitsinngereersoq. IT-79. Minutsit aqqanillit sinnilaarlugit angummanniarnissaminnut periarfissaqarput. René Thomsen. Søren Kreutzmann. Assersuilluareertoq. IT-79-ip maannakkut unammisatik qaninnerullugit assersuiniarpasilerput. Taannattaarlu iluatsereersoq tunuaninngaanniit frisparkiliorpoq John Louis Broberg. Periarfissaq. Tassa Hans Kaali takutiinnarpaajaasi. Arsaq allaaruteriaramiuk siulliulereertutut isikkulik sioqqukkamiuk arsaq isigaanni nipputtutut ikkaluarpoq aasiit. IT-79 maannakkut periarfissaqarpoq angummassinnaanerminut. Isimmitsillaqqittut. Marluk. Nummer 7 aammalu nummer 8 maannakkut sussappammita. Hans Karl Berthelsen. Iluatsitsinngilluinnarput. B-79. Ilartitoqqariarlunga saanimmat. Nick Reimer. John Lou Broberg. Tassa. Julius Motzfeldt. Hans Karl Berthelsen. Amerlunni iliuuseqarsinnaavoq, saamiuvoq, taakkununnga allakkajuttorujuusarpoq. René Thomsen. Taamaaliortariaqarpoq aamma IT-79. Isertitseriaqattaartariaqarput. Arsaq isertitseqanngikkaluartorluunniit målimiittup akimmisillugu. Arsap utersaarnerani periarfissaq nutaaq takkussinnaasarpoq. René Thomsen. Malik Mikaelsen. Marco Lynge. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Tassa René arriilliarami, arriillianngikkaluarami periarfissarujussuarmik Hans Karlimut tunineqangajalluinnarpoq. Ari Hermann. John Lou Broberg. Ari Hermann. Periarfissarujussuarmik Henrik Kleist. Arsaq unitsinnerliulaaramiuk, målmand kiserngerukkaluarpaami. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Tassa marluullutik målmand kiserngerukkaluarpaat. Nateq allartinneqartariaqarniarsimassooq. Ortunermini René naterma pulaarpasik. IT-79-ikkut maannakkut eqqartuilaarnissamik piumasaqarput. Angummanniartussaapput, målimik ataasiinnarmik kinguaqqapput, qanormita oqaasissaqarpa sungiusaasuat Kassannguaq Zeeb. Mikrofonimik ajornartorsiuteqarpasissimagatta tusaasinnaanngilarput. Qanoq iliusissat eqqartorniartariaqarsimassavaat. Tassa periarfissaavoq målmandi saassusseqataanermi peqataatilluni. Angummateriartoqarsinnaammat. Tassami minutsit ikiligaluttuinnaq massakkut 10 minutsit ammut aallareerpoq. IT-79 angummanniaruni iliuuseqartariaqarami massakkut qanilluallaannginnerani iliuuseqarnissani aalajangiussimallugu unallatsiarpoq. Mark Lyngep. Minik Amundsenimut. Patrick Frederiksenili piareersimalluarpoq assersuinermi. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Ilataannguaq Mørch. Appakaatinngilluinnarpoq. Marco Lynge, imaluunniit. Tassa aalajangiussimagunarpaat, siunniussimagunarpaat. Akeqqatik qaninnerullugit. Maannakkumut B-67 marloriarlugu nioqqutitsisimasoq. IT-79 ataasiaannarluni. Tassa unammineq naajartornera eqqarsaatigalugu. Kukkunaveersaarput assut. Kisianni angummanniaraanni suulluunniit atorneqarsinnaasariaqarpoq. Arsaq paffanneri akeqqat appallanneri allallu. Minik Amundsen. Søren Kreutzmann. Minik Reimer. Iluatsinngilaq. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aamma illuatungaani tunniussimasinnaagaluarpaa. Bastian Rosing. Nick Reimer. Søren Kreutzmann. Bastian Rosing. Nick Reimer. Måleriartaraluarpoq uanili Patrick Frederiksenimut tunniuteriaraluarpaa. Tassa immikkoortup aappaani immaqa atorneruniarlugu eqqartorsimarpasippaat. Nick Reimer. Maannakkut minutsit arfineq-pingasut sekundillu 33 qaangiuppata pissartanngornermut tivinneq naammassisussaavoq. B-67 målimik ataatsimik isertitaqarnermigut siuaqqavoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Søren Kreutzmann. Bastian Rosing. Nick Reimer. Elias Rosbach. Nick Reimer. Patrick Frederiksen imminut aasiit periarfissarsiulluaraluarpoq. Målmandiusulli Malik Mikaelsen annaasalluaqaaraasiit aajuna arriitsinnerani takuarput sassarterluarnermigut annaassivoq. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Kassannguaq Zeeb. Jo, nilliasipilissimaluarpoq. Immaqa Kassannguaq Zeeb. Nick Reimerili piareersimalluarpoq. Aqqaluaq Møller Lund. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann ataannguaq nilliasipilissimaluarpoq nukkaminnik paarineqarluni immaqa merserpasinngikkalaarpaa. Nukaalu ullumikkut kisiartaalluni. Suu. Pissartanngorniutivinnermi isertitsinikuuvoq. Philip Holmene, Nick Reimer. Kassannguaq Zeeb. Eqqorneqareersoq. B-67 teqeqquminngaanniit. Periarfissarsiornialissaaq Philip Holmene. Kassannguaq Zeeb Malik Mikaelsenip tunilluataagallugu. IT-79 inuit marluk pisarnertik malillugit paarlakaapput maannakkullu B-67-imi aamma John Lou Broberg iserpoq. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Mark Lyngimut. John Lou Broberg. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Arsaq John Lou Brobergip anisissimammagu. John Lou uani misilittagaqassutsiminik. Suu. Takutitsivoq kinguarsaalaarpoq. Tassa minutsit arfinillit. Arfineq-marluk. Hans Karl Broberg. Iluatsitsigalluinnarpoq. Maannakkut tassa aamma inuusuttunnguaq Milo Jensen B-67-imi siullermeerluni isertinneqarsimavoq. Ari Hermann. Julius Motzfeldtimut. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Teqeqquminngaanniit IT-79 periarfissarsiortussanngorpoq, minutsit arfinillit sekundillu 28 Unamminerup naammassineqarnissaanut amigaataapput. Hans Karl Berthelsen. Ilungersoqaaq. Susoqarsimanngitsumik. Aamma arsartaqannginnami dommeri. Aamma taamaappasikkami, arsaq tungaanut arpalluni sangoriarnermini aportuulaaminermut eqqaassakkaanni susoqarpasinnginnami. Ari Hermann. Lars Ole Olsen. Marco Lynge, René Thomsen. IT-79 angummanniarnissamut periarfissai ikiligaluttuinnarput. Minutsit. Ari Hermann. John Lund Broberg. Ari Hermann, aajuna. Periarfissarujussuarmik aamma atorluanngitsoorpoq. Kusanarluinnartumik John Lund Brobergiminngaanniit tunineqaraluarpoq. Marco Lynge. Tassa landsræneri ikiortaata oqarsimaneratut. Kalaallit amerlasuut aamma Danmarkimi pillutik arsarsinnaagaluarput. Kisianni qujanartumik aamma nunatsinniiginnarnerat, arsartarpassuarnik siuarsaataavoq. Julius Motzfeldt qilaamut. Ari Hermanniaasiit sukataavissorpoq. Kisianni Julius Motzfeldt qanippallaarami. 5 meter væk, tamakkutut. Minutsit tallimat affarlu unamminerup naammassineqarnissaanut amigaataapput. IT-79 periarfissarsiorpoq. Lars Ole Olsen. John Lund Brobergimik arsaarneqareersoq. Arsaq pilerngunneqarpoq. Arsaannaannguatsiaraluarpoq. Uani frisparkiliornera dommerip uanga tunginninngaanniit eqqortuusorinngilara. John Lund Broberg. Dommeri takusinnaasoq aalajangiuvoraasiit. Arsaq kaavingaatsiarami unitsikkuminaattorujussuarpasikkami. Ilataannguarmiuk periarfissaqarpoq. Iserteriaraluarpaa sakkukinaarlugulu. Periarfissarujussuaq. Atorluarneqarsinnaasoq. Minut tallimat qaangiuppata dommeri sikkassooq. Tassani kikkut pissartanngussimassanersoq pissanganarpoq. Suli tamarmik periarfissarissaartutut oqaatigisariaqarpagut. Måli ataasiinnaq nikingassutaavoq. Søren Kreutzmann, Nick Reimer. Nick Reimer. Qulaatungatigut Bastian Rosingimut iluatsinngitsoorpaa. IT-79 periarfissarsiulerpoq. Kassannguaq Zeeb. Hans Karl Berthelsen, Kassannguaq Zeeb. Aallarluartorujussuartoq. Philip Bastian Holmén. Philip Holménili. Uteriarluarpoq aamma. Kassannguaq Zeeb, Ilataannguarmiuk. Hans Karl Berthelsen. Periarfissarsilluinnariaavoq Hans Karl Berthelsenip. Målmandilli sassarluarneratigut. Periarfissarujussuaq. Målmandiusoq. Tassilluarpoq. Unammineq naligiiffiulluinnangajattoq målmandip. Aajunali! René Thomsen! Unammisut naligiilersillugit isertitsivoq! Nunatsinni pissartanngorniutivinneq Nuannerseqqeriaannarpoq. IT-79 minutserpassuarni kinguaqqareersoq piffissap kingulliup ingerlanerani. Tassa iluatsisimaarneq taanna nikikkami. Taamaalilluni saassussinerit tulleriiginnaat periarfissarujussuarmik pissarsisaqattaarami IT-79 periarfissallu aappaa atortuarlugit isertippaat. Nick Reimer, Christian Rosing. Una unammineq naammassisinnaanngilaq ajugaasoqaqqaartinnagu. Nunatsinni pissartanngorniutivinneruvoq. Christian Rosing, Nick Reimer, Søren Kreutzmann. Unammineq pissanganarluinnarseqqippoq. IT-79-ip periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann. Nukaata. Bastiat. Tunuaninngaanniit. Bastiajaqqat. Joo, uppisippaa. Ilataannguarmiaq Marco Lynge. Ilataannguarmiaq. Isertitsigaluinnarpoq, måli qulaatilaarlugit. Minutsit pingasut. Tassa finaali pissanganarnerusinnaanngilaq. Amigaataapput B-67 marloraarsinnaanissaminut periarfissarsioraluarpoq. Aammalu suli taamaappoq Nick Reimer. Qeqqani tunisassamik amigaateqarpoq. IT-79. Saassusseqateqannginnami. Maannakkut. Atorluagassat. Hans Karl Berthelsen, Ilataannguaq Mørch. Marco Lynge. Unammisut. Dommerit siggajuipput tamakkununnga annikitsooqqanik. Minutsit pingasuinnanngorput, B-67 saassutaarinninnerulerpoq. Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Nick Reimer. Tunniuteriaraluarpaa. Tassa Nikki nalinginnaasumik isertitseriarnerusaraluarpoq taamaattunik periarfissani. Malik Mikaelsen. Minik Amundsen. Iluatsitsinngitsoorsoq Søren Kreutzmann. Pingasuullutik marluinnaat kiserngoorutingajappaat tigulluaraluaruniuk Miniup. Nick Reimer. Søren Kreutzmann. Patrick Frederiksen. Philip Holmene. Isertitsinermi kingorna aamma IT-79 isertitsinermi kingorna imaattorneq, tunuarternerulerpoq. Iluatsitartik atoqqinngilaat. Hans Karl Berthelsen. Ilataannguaq Mørchip tunniuteriarnera iluatsingereersoq Patrick Frederiksen. Imminut naasiit. Periarfissarsiullualeraluarpoq. Teqeqquminngaanniit B-67 maannakkut uani unamminermi pissanganaqisumi pissartanngorniutivinnermi minutsit marluk sekundillu tallimat suli ingerlanneqartussami. Tassa IT-79 naammagittaalliorluarpoq arsartorsimanagu kisianni dommerit aalajangerpaa. Nicky Petersen. Nick Reimer. Aamma IT-79-ip arsaq anisisimammagu periarfissaq nutaaq B-67-ip. Aamma. Minutsit marluk sekundilu ataaseq qaangiuppat pissartanngorniutivinnaassaaq. Målinut, målmandimut, Aqqaluaq Møller Lundimut. Nick Reimer. Iluatsitsinnereersoq. IT-79 maannakkut periarfissarsiulerpoq. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen ullumikkut Minutserparpassuarni isersimanikoq maannakkut oqaatigisariaqarparput aningivipajaarluni arsarnikuuvoq. René Thomsen. Tuneriaraluarpaa. B-67-ermiilli arsaq anisisimammassuk. Tassa IT-79. B-67 suli timeoutinngilaq. Allannguisinnaavoq suli tamaanga killinnermini. Teqeqquminngaanniit ilummut isimmitsissussanngorpoq IT-79. Minik Amundsen. Ari Hermann, periarfissarujussuarmingaasiit pissarsigaluarpoq målmandip sassartuarneratigut. Isertitsineq pinngitsoortinneqarpoq. Målip napasuat eqquinnarlugu. Ari Hermannip. Ari Hermann. Ala aamma isertigalluinnarpaa. Minutsi ataaseq sekundillu 29 qaangiuppata unammineq naammassissooq, unammineq pissanganaqisoq ingerlanneqarpoq. Unammisut naligiilluinnarput tamarmik ataatsimik isertitaqarsimapput. Tamarmik marloriaannarlutik frisparkiliorsimapput. Jørgen Kreutzmann, Hans Karl Berthelsen, Kassannguaq Zeeb, Ilataannguaq Mørch, Hans Karl Berthelsen, Ilataannguaq Mørch, Kassannguaq Zeeb. Minutsi ataasiinnanngulerpoq Hans Karl Berthelsen. Jørgen Kreutzmannimut. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Jørgen Kreutzmann. Hans Karl Berthelsen. Periarfissaq siullaqqissuaq. Kassannguaq Zeeb tunigaluarpaa, Kassannguaq Zeebip målit unioreerai. B-67 maannakkut periarfissarsiortussanngorpoq. Sekundit 45 qaangiuppata unammineq naassooq. Isertitsisoqarsimassanngippallu. Minutsit tallimat marloriarlugit. Nick Reimer. Tassa periarfissarujussuit unamminerup naajartornerani takutillattaarput. Kassannguaq Zeeb periarfissarsingajalluinnarpoq. Assersuisorli Ari Hermann maannakkut saassussilersoq. Piareersimalluarpoq Nick Reimer. Henrik Kleist periarfissaq annerpaarpaarpaaq. Bastiat. Henrik Kleist. Nick Reimerip tunniukkaluarpaa. Arsarli sukkammat naatsorsuuminaatsissimagunarlugu. Isertinneqanngitsoorpoq. Maannakkut. Sekundit 23 qaangiuppata unammineq naassooq. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Iluatsitsinngitsoq. Hans Karl Berthelsen ullumikkut isersimanersaasutut oqaasigineqarsinnaavoq. Søren Kreutzmannip! Isertippaa! Søren Kreutzmann! Ullumikkut finalemi marloriarpoq! Taamaasilluni. Unamminerup naalluinnaviliivinnerani. B-67 pissartanngorsinnaaneranut. Isertitsineq kingulleq Søren Kreutzmannimik isertinneqarpasippoq. Søren Kreutzmann ullumikkut aappassaat isertitsisoqalugu. 5 sekundi. Qanoq iliorsinnaappat? Sekundit tallimat IT-79 tamarmiullutik saassussisariaqavipput iluatsinniarunikku. Ajornartorujussuuvoq. Hans Karl Berthelsen. Sekundi ataasiinnanngorpoq taamaasilluta. Oqarsinnaalerpugut B-67 nunatsinni angutit inersimasut pissartanngorniunneranni pissartanngortoq. Unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq Søren Kreutzmann man of the matchitut oqaatigisariaqarparput. Nummer 7 marloriarneratigut pissartanngorpoq. Sekundit kingullerpaat, sekundit tallimaannanngornerani Søren Kreutzmann isertitsineratigut B-67 pissartanngorpoq, normu to-nngorput, IT-79 akersuulluarnikooqisut, aamma taakku Nuumminngaanneersuupput, normu tre-nngorput, ukioq manna 75-inngortarsiorlutik aaqqissuisuusut, Nagdlunguaq normu fire-nngorput, Nuumminngaanneersut Young Guns Futsal normu femminngorput, G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut, normu seksinngorput SAK Sisimiuninngaanneersut. Uanili unammersuarnermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassooq Søren Kreutzmanniusariaqavippoq. Tassami akuerpaa. Aasaq silami arsaalluni straffeqattaarnermi isertitsinngitsoornikuunini akilerpaa. Pinngitsoorani Søren Kreutzmann unammersuarnerpaat uani unamminermi toqqaanngaasariaqarpoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq tassaavoq Pissartaminngaanneersoq nummer 7. Soorunalimi Søren Kreutzmann ullumikkut unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tupinnanngilaq unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit Søren Kreutzmann oqaatigisariaqaraluarparput takutitsilluarpallaarnikuunngikkaluarpoq uanili. Soo. Pissartanngorniutiinnarmi finalimut sipaarsimavai. Takutitsilluaqaaq immikkoortumi siullermi unammisut isertitaa siulleq isertippaa kiisalu naligiiffiulereeraluartoq. Sekundit tallimaannanngortut aamma unamminermi isertitami aappassaat isertillugu. Tassa ukiut iligiivi massakkut pissartanngornikut imaluunniit medaljinnannikut agguaassereerpata ukiut iligiinni aamma toqqaasoqassooq. Aamma taakkua KNR-ikkut aamma maannakkut malinnaaffigeqqaarlugit aallakaatitsineq unitsinneqarumaarpoq. Normu syv-inngornikut eqqaanngitsooriarakkit. Normu syv-inngortut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq kiisalu normu ottenngorlutik K-33 Qaqortuminngaanneersut. Normu ottenngortut suaarutigineqarput tassaasut K-1932 Qaqortoq. Aammalu I-69 Ilulissaninngaanneersut normu syv-inngortut suaarutigineqarpoq. Normu seksinngorput SAK Sisimiuninngaanniit. SAK Sisimiuninngaanneersut normu seksinngorput. G-44 Qeqertarsuarminngaanniit. Normu femminngorput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut. Normu firenngorput Young Guns Futsal Nuumminngaanniit. Normu firenngorput Young Guns Futsal. Normu trenngorput timersoqatigiiffik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Finalemi takutitsilluaqisut IT-79. B-67 finalemi pissanganaqisumi qanoq nukittutiginerminnik takutitsereermata maannakkut ujamminik agguaaneq ingerlanneqartussanngorpoq. Ujamminik agguaasoqareerpat, pokalinik agguaasoqareerpat aamma ukiup iligiivinik toqqaasoqassooq. Inissereeriarpata dommerit siulliullugit pissaqartikkatsigit maannamut finalimi dommeriusut. Finalemi aqutsisuusut maannakkut pisarneq malillugu Aamma aqutsilluaqaat. Ilaana aqutsilluartorujussuupput. Aajukua Daniel Jakobsen kiisalu Kasper Bro Rasmussen. Unammersuarnerni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut unamminermi aqutsisut. Nummer 3-nngorput ukioq manna timersoqatigiiffik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut maannakkut ujamissaannik agguaasoqalerpoq. Agguaasut tassaapput ukiorpassuarni timersoqatigiiffik Nagdlunguami siulersuisuni pingaaruteqarluinnartumik inissisimasut ukiorpassuarnilu aamma siulittaasuusimasoq Lina Ravn Davidsen uialu Niels Davidsen maannakkut ujamminik agguaasuupput. Pissanganarpoq aappaagumut, qanoq iluseqarluni unammersuarnerit ingerlanneqarumaartut, tassa klubbit nammineq aalajangiussassanngortinneqarsimapput massakkut. Qanoq Ilulissani siunnersuummik taakkununnga marluusunik aalajangiussassanngortinneqarluni isumasioqatigiinnissaanut. Taamaattumik aappaagu pissartanngorniunissat erininarput aamma futsal siuariartuinnavittoq eqqarsaatigalugu. Illup iluani pissartanngorniuttarnerit aallarteqqaavimmata eqqaamavara Nagdlunguaq hold 2 pissartanngortut. Uagut. Uagut. Taamanikkut paanip sinaani. Paaneqartoq. Saa. Maani Ilulissani pissartanngorpugut. Taamanikkorninngaanniit arsartariaaseq allanngornikooqaaq, sukkatsinnikoqaaq. Aamma eqqaasinnaavarput isikkamik arsarnermik Nagdlunguaq pattaanneqaqqaalaassooq. Horaartorpulli. Massakkut IT-79 to-nngortut. Maannakkut ujamminik agguaanneqassapput, agguaassivigineqassapput IT-79 ullumikkut takutitsilluaqalutik målimik ataasiinnarmik sekundit tallimaannanngortullu ajorsartussanngorlutik isertitsivigineqarnikut. Eqqaaleruttorlugu tassa illup iluani arsaannermi arsaq allanngortinneqarpoq. Taamaasillunilu aamma arsaannermut sunniuteqartorujussuulluni. Arsamik ingerlatsisinnaaneq kusanarnerusoq. Arsap tammillorissup taartigisaanik taarserneqarneratigut arsamik ingerlatsisinnaaneq toornerusoq ingerlanneqarsinnaanngornikuuvoq. Pissanganarporlu aamma Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiata siunnersuutigisaa malinneqalissappat. Aamma futsali eqqunneqarnera kingorna silamut arsaannermut sunniutilerujussuanngornikuuvoq, aamma silami arsartut eqqarsaqqissaarlutik massakkut arsaattarput. Qanga arsaq tammissartoq malersorlugu, kisiannimi aamma Ivingaasaaq aamma peqqutaaqataasorujussuupput. Silami nunatsinni Søren Kreutzmann ernera arpataartinneqarpoq. Immaqa eqqaamasaqanngikkaluarluni maani Ilulissat timersortarfiani peqataaneq misigivissorpaa aamma. To-nngortut. Nersorniarlugit isiginnaartuninngaanniit suaartaatigineqarput. To-nngortut, pilluaqquagut, en, to, tre. IT-79 aamma maanngaanniit pilluaqquarput. Toonngorneranni. Tupinnarpallaanngilaq ukua maannakkut pissartanngortut pissartanngorsimappata sungiusaasunissaarneq kiisalu holditut klubbitut ingerlalluarneq ilisimavarput B-67-ikkut qanoq nukittuffigitigineraat. Pissartat maannakkut B-67 ujammimik kuultiusumik kiisalu angutit imaluunniit inersimasut pissartanngornerini tunniunneqartartumik tuukkamik ujamminik agguaanneqarput. Arsallaqqittorpassuit uani unammersuarnermi takugaangat inuusuttut, inuusuttunnguit soorlu Young Gunsikkut, allallu aamma klubbit inuusuttunnguanik arsartuarput amerlasuunik. Neriuppunga aamma inuusuttuaqqat pissartanngorniummata amerlasuut peqataanikut ilaatigut maani takorluttaarpagut. Tassa futsali qanoq nuannarineqartigisoq Kalaallit Nunaanni takusinnaavarput angutini arnanilu. Arnat qujanartumik aamma holdit massakkut amerliartorusaarput, Nuummi holderpassuanngoriartorput. Taavalu aamma sinerissami peqataaffigineqarlutik. Neriuppunga aamma taamaaligaluttuinnassasoq aamma arnat eqqarsaatigalugit. Uani ujaminnatsinneqareerpata, pokalinnatsitsisoqareerpallu, ukiup iligiivi toqqartorneqartussaapput, målimiittut takutilluarnikorpassuupput, aammalumi arsartut holdini ataasiakkaani immikkuullarissunik peqartarput, ilaatigulli aamma soorlu assersuutigalugu B-67-ikkutut ittut holditut iluittutut piareersarluarsimallutik. Aamma uani unammersuarnermi kisiartaallutik inuit sisamat ataatsikkut taarsaqattaarnikuuaat, taamaasillutik nukiit eqqortumik atorsinnaaneranut nukissaqarlutik ullumikkut pissartanngornerannut pissutaaqataalluinnartumik. Taamaappoq aamma ilinniarfigineqartuaannarpoq futsali. Taamaattumik aamma klubbit takusimassuat allat. Taamatut periarfissaaqaaq. Kisianni tassa futsal eqqarsaatigalugu, B-67 træneria Rene Danmarkimi misileraanikuuvoq sungiusaalluni, Gentofte ikiulluni. Taava tassani pissarsigaatsiarnikuulluni Nuummut uternikuuvoq. Tamakkulu kinguneranik massakkut takusinnaasagut soorlu malillugit annertuumik sunniuteqarluni. Una unammersuarneq Kalaallit Nunaata TV-atigut, KNR TV-kkut ingerlanneqartoq. Unammersuarneq aallakaatinneqartussaq kingulliunngilaq eqqaasinneqarnera malillugu. Tassa sapaatiuppaminngaanniit assammik arsarluni inersimasut Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerat aamma KNR TV-kkut malinnaaffigineqarsinnaajumaarpoq, taanna Nuummi Inussivimmi ingerlanneqartussaajumaarpoq. Aamma tassani takussuugut arsallaqqittorpassuit. Assammik arsallammassuit. Tassa piffissap ilaa arsartut isigalugit uanga imatut misigisanni eqqaasinnaavara tussugunangajattarporluunniit arsartut kalaallit taama siuariarsimatiginera. Qujamanaannartarpoq. Ilaatigut takutitsinerit taama pitsaatigisut. Maani Ilulissat timersortarfiani immaqa oqaraanni paani amikkaluaqisoq, paaninut allanut sungiusarnermi atorneqartartunut sanilliullunga amikkaluaqisoq. Sungiutipalloqaat arsartut. Aajuna Carl Louis Sandgreen, nummer 3, anføreriat, pokalimik tunineqarpoq. Nagdlunguup anføreria, Carl Louis Sandgreen. Tassa qanorluunniit oqartoqaraluarpat paanerput ajukkunnaanngilaq. Ilaana. Naterittorujussuuvoq suli, kisianni tassa amissusaa taanna. Kassannguaq Zeeb. Mersortariallit ilaat. Isikkamik arsaannerup silarsuaani Kalaallit Nunaanni sunniuteqarluartut iligaat. Kassannguaq Zeeb. IT-79-ip sungiusaasorivaa peqatigalugu Malik Mikaelsen pilluaqquarput aamma IT-79 Nuuk. Qassissaammita Patrick Frederiksenip pokali kivinnialerpaa B-67-ikkut pissartanngorneqinnerannik pilluaqquagut. Tassa Kalaallit Nunaanni arsamik kattuffiat massakkut suliami ingerlatsivoq, tassa unammersuariaaseq massakkut ittoq naggataarpasipparput. Taamaalilluni aappaagu allatut unammeriaaseqarnissaq aallartinniarpasippoq. Oqaluttuarisaanermi unammeriaaseq umiorpassi ingerlassimasarput. Naammasserpasipparput. Aappaagu allatut unammersuariaaseqalernissaa naatsorsuussineqarpoq. Tassa taanna eqqaaneqarlattaartoq. Divisionikkaarluni immaqa unammersuarsinnaaneq. Eqqaaneqarpoq aamma. Qilanaarnarpoq. Qilanaarnarpoq. Tassami klub soorlu iliuuseq eqqarsaatigalugu klub marluk peqataapput. Immaqa klubbimi ataatsimik imaluunniit klub holdi marlunngorlutik peqataasinnaanerat periarfissaqarnersoq. Taamatuttaaq dommerini pingasuulluta ilungersungaarluta arsartartarpassuit akornanni inuit tallimat ukiut iligiiminut toqqarneqarput ukua. Tassa maannakkut ukiup iligiivi toqqarneqarsimasut sassartinneqassapput. Pissartaninngaanniit. Ukiup iligiivini målini målmandit Aqqalooq Nola Lund tupinnanngitsumik toqqagaavoq. Målmanderpassuit takutitsilluarnikuupput. Aqqalooq Nola Lund. Aqqalooq. Suu. Aappaat Hans Karl Berthelsen, IT-79. Hans Karl Berthelsen tupinnanngilluinnarpoq aamma. Suu. Imannak måleriaqattaartorujussuunngikkaluarluni ukioq manna arsarnerup tunua tungaaninngaanniit IT-79-imi aqutsilluartorujussuunikuuvoq. Tassaavoq Aiko Nielsen, Young Guns. Young Guns. Sakkutoorsuat, ima. Suu. Tamanna oqaraanni, tupinnanngilluinnarpoq aamma. Aiko holdimut sunniutia takuarput aamma annermat orluarsimmat. Imaluunniit singernermut annermat. Holdip sunniutaani taamaalilluni. Imaqaana kammalaataata kiatissaa tigulaaginnaraa. Suu. Sisamaat. Patrick Frederiksen, B-67. B-67-ip anføreria. Tupinnartuumillu aamma taanna kiimmertuavissorami. Tallimaattut Niklas Ilmaneq. Tallimaat tassaavoq Niklas Johansen Nagdlunguaq. Aamma tupinnartuliaanngilaq Niklas Johansen ukioq manna ukiut iligiiminut toqqaanngassaguni, tassami uani unammersuarnermi 16-inik isertitaqarluni. Isertitsinerpaajunikuuvoq aammalu soorunalimi ukua toqqaasut misiginneqataanartorujuupput isumaga malillugu. Ilataannguaq assilitiginngajorpoq. Kimiani asserlu. Toqqaasussat. Aamma toqqaalluarsimapput. Toqqaalluarsimapput. Assorujuk. Arsartartorpassuit kisianni takutitsilluartorujussuupput. Pissanganarpoq aappaanguminngaanniit divisionikkaartumik unammersuarnerit ingerlanneqqaarnissaat. Maannakkut. Golden Globe, tassa Volmar. Api. Volmaritut assersuutigaatsiarsimavugut. Kisianni ukiut iligiiminut aqqaneq takutitsilluarpoq. Taamaalilluni toqqarlutigu kisianni turneringi tamaasigalugu målmanditut toqqarparput Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsen immikkut ittumik aamma. Malik. Tunineqarpoq. IT-79 finale angunnerani pisuulluinnartuuvoq aammalu finalemi takuarput qanoq arsartuartigisoq. Semifinalemi assorujorujorujussuaq takutitsilluarnikuugami. Fair play. Pissuserissaartoq, timersortartoq, arsartartoq, Sisimiormiuuvoq. Jonathan Madsen. Madsen. Madsen, SAK. Pissuserissaartutut. Jonathan Madsen. Aamma takuarnerami Jonathan kiinneqataasut uani. Aamma landstrænerit nalunngilisimassuaat. Taamaalluinnarpoq Jonathan Madsen. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuisa nalunngiliarsimassappassuk tupinnartuliaavallaarnavianngilaq. Niklas Johansen. Niklas Johansen, soorlu oqaatigereeraangat. Ukioq manna unammersuarnermi 16-inik isertitaqarluni isertittorpaasimavoq. Niklasimut tulliulluni isertitsisimasoq tallimanik isertitaqarpoq. Taamaattumik målinik 11-inik tullerminut uanili takoqqaassavarput ukioq manna unammersuarnermi arsallammak. Niklas Johansen. Eqqaallattaartareerparput iligiinnut qanoq sunniuteqartigisimasoq. Pilluaqquagut toqqagaasut tamaasa. Anaana ulikartuakanna. Taamaalilluta ukioq 2023 futsalimi angutit pissartanngorniunnerat naammassisutut oqaatigisinnaanngorparput. Isiginnaariat ulluni sapaatip akunneri ingerlanerani malinnaajuarsimasut tamassinnut qujanarujussuaq. Tassa uanga aamma maanngaanniit. Aap, tassa. Unammersuarneq angutit inersimasut isikkamik arsaallutik futsalimi Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerat naammassivoq. Qujavugut neriulluta oqaluttuinitsinni naammagittalaarsimassasusi ajunnginniarisi. Teknikkimik ilinniarfik, Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuann-